I ljudi, dobrodošli svi u moj novi video. Današnji video, kao što možete da vidite, naslov klipa. Kao što vidite, naslov klipa, kao što sam rekao. A evo tu malo vozim bicikl. Tako da, sad ću da vam ispričam nešto. Min 2, 3, 4, 5. Tako da ja ću polako da vozim i da pričam. Tako da vidi, kao što vidite naslov klipa, to sam rekao već 2-3 puta, nema veze, dosadno sam. Manjau! Tako da eto malo vidite put. Tako da ljudi, prestajem da snimam. Tako da ljudi, bacite svi like, subscribe na ovom klipu. I ako bude bilo dobar broj pregleda, vraćam se da snimam. Tako da ljudi, kao što možete vidjeti naslov klipa, kao što ti naslov klipa, evo! Ljudi, prestajem da snimam. Znači ljudi, u zadnji broj videa nemam više dosta pregleda i to zato prestajem da snimam. Vidite moj bazen. Tako kao što ste vidjeli u naslovu klipa, prestajem da snimam. Zato što više nemam dosta pregleda i dosta subscribera. Tako da vidi, ako bude bilo dosta pregleda na ovom klipu, nastavim da snimam. Tako da ljudi, počet ću da snimam od septembra ili oktobra, vidjet ću kad. Tako da, vidite moj styling. Znači predstavim da snimam. U septembru ću snimati klip ili u oktobru, vidjet ću. Ako se budem uopšte vratio. Tako da ljudi, idemo mi još malo da se vozim i objavim ovaj klip i to je to. Znači razlog je zato što nemam više dosta pregleda na video. Lajkite i subscribe ako bude bilo dobro pregleda, vraćam se. Ovdje vidite Golf 8. Tako da ljudi, vidimo se svi u sljedećem klipu.